Six, yeah, go. They don't bolt the yard back. Distantsile kui ka 6 tundi väljakutsevad meile taas sama kauneid talviseid vaateid nagu see maraton 100 almanaki esimesel kuu peal kannatavad on siis võib võib-olla Bostoni maratonil tõesti seilata või veritsi minna, aga kuulame siis kuidas laamaga postamisse või nii nimetatud virtuaalne ja siis olviisid lähevad koos vaevusaulile. Eelit intressi vahetakse positsioone ja Singi või Vaar on üks distantsid siin lähevad praegu Pire Tikva ja Janika Kindam on möödunud Marika Roomberg lihtsanud siis olakse praegu ühe ligi 80 ligi. Aga Marika ja Pille Nurmise ringi ajal 52 ringi, selle taga 75 oli, kui ma ise seda hääle panin. Pille Tikva ringi ajal 18 ja 101 ringi läbitud, sama palju ringi läbi positsiooni Rego Retta, 123 läbitud ringiga. Anna Peeter Jaska 20 ringi veel läbida ja 147 läbitud ringiga. Erki Edberg siin. Erkile on ütlekele vaja veerest siis kaasa elamas ülearu palju siin publikud meil tänasel päeval ei ole olnud lisaks korraldajatele või kelle kasu. Andres Jaakovle, tema on näitud maratoni distants ja lõppu ajaks jääb 3:40.